Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada para pemirsa semuanya dimanapun Anda berada, semoga selalu diberikan kesehatan jasmani dan rohani dan diberikan oleh Sang Pencipta, yakni rezeki yang melimpah dan berkah. Amin, amin ya robbal alamin. Dalam session video kali ini akan kami sajikan bagaimana polemik KDM yang telah mengganti rumah sakit yang tadinya bernama Al Ihsan menjadi Rumah Sakit Welas Asih, akan tetapi menjadi pro kontra di kalangan masyarakat. Mari simak bersama-sama. Orang tahu bagaimana iman, bagaimana Islam, bagaimana ihsan merupakan trilogi yang menjadi kajian mendalam di seluruh pesantren dan kajian-kajian pendidikan Islam. Cabut, tidak jadi, anulir atau perang terhadap orang yang seperti ini. Sekian Tanjung ini cabut, ganti, anulir, atau nyatakan perang. Dan yang kata-katanya tadi itu adalah jangan pernah dukung dan pilih pemimpin yang seperti ini. Aku ramenya aya pro kontra gara-gara KDM ngaganti ngaran Rumah Sakit Al Ihsan jadi Rumah Sakit Welas Asih. Alasan KDM ngaganti ngaran Rumah Sakit Al Ihsan ku Welas Asih karena kamari di pengadilan tata negaranya, di pengadilan tata usaha negara, Al Ihsan diakuisisi ku Pemprov Jabar gara-gara namanya tuh pengurus Yayasan Al Ihsan terlibat korupsi nu ngarugikeun negara sebesar 12,8 miliar mun teu salah mah gitunya. Bapak aing atau Kang Deddy Mulyadi disebut musuh Islam, bukan nama kudu diperangan, kudu diusir di Jawa Barat. Cek ieu cek Ustad Alpian Tanjung nyebutkeun bapak aing teh pokona mah anti Islam misalnya gara-gara ngaganti ngaran. Kalau kalian menganggap Kang Deddy Mulyadi sedang menciderai Islam dengan mengganti Al Ihsan jadi Welas Asih, itu artinya kalian menganggap Al Ihsan itu mewakili agama. Hari bapak aing ngaganti ngaran Rumah Sakit Al Ihsan jadi RSUD Welas Asih. Eta mada menikot karibut, menirariweuh, menit parusing, narungsing. Teh bapak aing anti agama yang pengen ganti ngaran Rumah Sakit Al Ihsan. Saking banyaknya yang sayang sama Pak Deddy di Jawa Barat, hanya gara-gara nama rumah sakit saja viral, heboh se-Indonesia. KDM ganti nama rumah sakit, kurang kerjaan. Tentu apa yang dilakukan oleh Gubernur Jawa Barat, saya yakini punya dasar dan punya alasan yang kuat. Aya anu penting nu kerame di beranda orang, Rumah Sakit Al Ihsan Bandung ayeuna resmi diganti ngaran jadi Rumah Sakit Welas Asih ku Gubernur Jawa Barat Kang Deddy Mulyadi Bapak aing. Tapi naha kudu diganti, naha teu cukup nu geus aya. Jadi dina unggal parobahan salawasna aya niat alus pikeun ngalakukeun hal nu leuwih manfaat. Rumah Sakit Al Ihsan nunggeus jadi tempat pangharupan pikeun masyarakat Jawa Barat. KDM merubah sebuah nama rumah sakit RSUD, Rumah Sakit Umum Daerah, milik daerah tentunya ya, bukan milik swasta, dari Al Ihsan menjadi Welas Asih. Rame di sosial media yang berkomentar, salah satu yang berkomentar adalah menganggap nama-nama dari Arab itu lebih baik daripada nama-nama Nusantara. Tapi itu adalah pendapat pribadi. Tapi sebenarnya KDM itu punya tujuan. Yang menyebut KDM musuh Islam pedah ngaganti ngaran Rumah Sakit Al Ihsan jadi Rumah Sakit Welas Asihnya dengekeun ya. Ya, ai maraneh kamarana wae di saat tiheula Rumah Sakit Al Ihsan nu ngaran Al Ihsan dipake alat korupsi. Tah eta nu ngahina ngaran Al Ihsan mah. Nah, maneh jarempe wae, nah maneh caricing wae eta teh rumah sakit teh sitaan kejaksaan. Yayasan Al Ihsan korupsi. Manehna nah caricing wae jarempe wae geuningan ngaran Al Ihsan dipake korupsi. Ari ayeuna diganti Welas Asih anu lamun diarabkeun mah Rohman Rohim
Maneh cing caleleuweung. Ai ukur setelan ustad mata urang geus siga atuh. Make kieu mah siga ustad. Bila ukur kopiah dicengcelekeun sirah, make sorban urang geus siga ustad. Padahal koboi kebon, ya dengekeun maneh ti heula ka marana wae. Alpian Tanjung ti heula ka mana? Nang tang perang ka KDM pada ganti ngaran rumah sakit. Balik mana cicing di mana di Jawa Barat lain. Iya Alpian Tanjung eta. Nya sakali deui ukur kopiah dicengcelekeun jeung make sorban mah urang ge tah bisaeun. Siga we meureunhan ustad. Padahal ustad. Kalau kalian menganggap Kang Deddy Mulyadi sedang menciderai Islam dengan mengganti Al Ihsan jadi Welas Asih, itu artinya kalian menganggap Al Ihsan itu mewakili agama. Lah justru itu Kang Deddy Mulyadi ingin menyelamatkan nama baik Islam. Karena sebelumnya ketika Al Ihsan ini dipakai untuk korupsi. Jadi korupsi pakai kedok agama. Islam dijadikan keset, dijadikan topeng untuk perbuatan korupsi. Makanya Kang Deddy Mulyadi mengganti nama itu supaya Islam tidak diinjak-injak. Demi korupsi pakai nama Islam. Masa gitu aja nggak paham sih? Bapak aing atau Kang Deddy Mulyadi disebut musuh Islam. Bukan nama kudu diperangan, kudu diusir di Jawa Barat. Cek ieu cek Ustad Alpian Tanjung. Nyebutkeun bapak aing teh pokona mah anti Islam misalnya gara-gara ngaganti ngaran RSUD Al Ihsan jadi rumah sakit Welas Asih. Disitu si Islam hai kamari kuasa ke rumah sakit eta dipakai tempat korupsi. Eueuh nu ngomongkeun eta naon teh? Kudu diperangan korupsi-koruptor. Jarempli. Kayak giliran ayeuna diganti anu lebih melokal lah. Kabeh nyarang di ditu ti dieu. Nyebutkeun eta mah ngubur-ngubur historina, nah ieuna ituna lah. Geus we sesuai fungsi we nama rumah sakitna nu penting mah. Jadi lebih baik intina mah kan rumah sakitna melayani. Nah leuwih alus. Urang teu ngarti masalah agama mah. Tapi asa nauzubillah min dzalik nyebutkeun. Oh, non kudu diperangan ieu mah musuh Islam gara-gara ngagenting ngaran rumah sakit. Nasa kamalinaan. Mun hayang perang geus atuh jeung Israel. Sidik eta mah. Lain kieu langsung diperangan itu ieu. Kang Deddy Mulyadi bongkar korupsi Yayasan Al Ihsan di Jawa Barat. Di mana banyak yang menuding pembongkaran ini membuat sebagian buzzer-buzzer ini sedang ketar-ketir. Di mana korupsi ini sudah ada putusan kalau menurut Kang Deddy Mulyadi ini. Pembongkaran ini seiring dengan adanya gelombang rencana pergantian nama Rumah Sakit Al Ihsan menjadi Welas Asih dan mendapat beragam tanggapan dari warga Jawa Barat ini. Kalau menurut saya, apapun nama rumah sakitnya nanti harus diutamakan pelayanannya karena itu yang paling utama bagi masyarakat Jawa Barat. Kalau namanya bagus tapi pelayanannya ya kurang, kita percuma saja. Kita doakan saja kalau memang berganti nama menjadi Welas Asih, semoga pelayanan ini meningkat dan lebih bagus lagi kepada masyarakat Jawa Barat. Mari Bapak aing ngaganti ngaran Rumah Sakit Al Ihsan jadi RSUD Welas Asih. Eta mada menikot karibut, menirariweuh, meni parusing narungsing. Biar teh Bapak aing anti agama nyampe ngaganti ngaran Rumah Sakit Al Ihsan. Cik atuh malikir, cik atuh tempo heula telah heula kunaon nepi ka diganti. Eta teh Bapak aing teh menyelamatkan keislaman anu diparake ku oknum-oknum anu baraloho teh ya. Terus ku careuh meureunnan ku beurit eta teh. Jadi si Rumah Sakit Al Ihsan teh baretona teh yayasan. Terus korupsi, diparake korupsi eta dipake alat. Geus dipake alat korupsi teh disita tah ku Mahkamah Agung. Justru Bapak aing teh menyelamatkan nama-nama atau nilai-nilai keislaman dari hal-hal yang jelek supaya bisa terpisah. Jadi lamun aya kagorengan-kagorengan teh moal dikait-kaitkeun. Ayeuna kan asa teu pas kitu nya. Rumah Sakit Al Ihsan korupsi kan teu pas gitu. Nama Islam eta aduh kitu tanya warga Jabar gitu lari. Ramenya aya pro kontra gara-gara KDM ngaganti ngaran Rumah Sakit Al Ihsan jadi Rumah Sakit Welas Asih. Alasan KDM ngaganti ngaran Rumah Sakit Al Ihsan ku Welas Asih karena kamari di pengadilan tata negaranya, di pengadilan tata usaha negara Al Ihsan diakuisisi ku Pemprov Jabar gara-gara namanya pengurus Yayasan Al Ihsan terlibat korupsi nu ngarugikeun negara sebesar 12,8 miliar mun teu salah mah kitu nya.
Nah, diakuisisi ku Pemprov Jabar, wajar selaku gubernur. Nah, istilah namanya pemimpin Provinsi Jawa Barat, mun KDM hayang boga ide hayang ngaganti ngaran, wajar sabab kamari walaupun gitunya, walaupun ya rumah sakit ngaranna Islami, tapi pengurusna teh Islami, mata terlibat korupsi ge meureun teh Islami gitunya. Jeung keur para pembenci KDM mah menikah di jalan alat, menikah di jalan rame nya, majarkeun teh KDM anti Islam gitu. Sareng naon hal-hal anu berbau Islam teh dileungitkeun cenah ku KDM. Tapi cek urang itu masalah ngaran mah asa teh penting, nu penting mah pelayanan ditingkatkeun ya. Walaupun emang keur sebagian nu benci gitu nya, gara-gara ngaran Islam diganti ngaran ku leuwih anu nyunda di jalan naon disalahkeun gitu nya. Ngan ieu mah sing kuring rek naranya ka pembenci KDM anu terutama anu ngabenturkeun masalah isu agama ya nya. Nu mamawa masalah isu agama. Emang walau mun Islam urang kudu sagala Islam gitu, ka ngaran-ngaran ge kudu Islam. Sedangkan maraneh oge cantang tuh nu benci KDM ge ngaranna Islami. Sabab nu ngaranna Islami mah kan pasti mau jauh teh ngaranna make Abu gitu nya, Abu Bakar, Abu segala macam, Abu Gosok mungkin gitu nya, terusan ngaran budak. Sedangkan orang beragama Islam ge teu harus orang melupakan budaya, sabab sim kuringnya agama Islam boga budaya sendiri nyata budaya Sunda gitu nya. Jadi teu salah lamun urang ngajungjung tinggi agama urang agama Islam, tapi bari sekaligus ngamumulai budaya urang, budaya Sunda termasuk KDM nya agama Islam, tapi teu harus selalu ngangaranan hiji hal ku anu berbau agama gitu nya, berbau Islam kan teu selalu gitu. Jadi keur para pembenci KDM cing apik lah dina ucap lampah jeung basanya, sabab KDM ngaganti ieu make tujuan gitu nya, tujuanna supaya peningkatan pelayanan lebih halus ya rumah sakit. Pak Deddy Mulyadi adalah salah satu putra Indonesia yang perlu didakwahi. KDM ganti nama rumah sakit, kurang kerjaan. Tentu apa yang dilakukan oleh Gubernur Jawa Barat, saya yakini punya dasar dan punya alasan yang kuat. Dan ini sudah menyebabkan kontroversi yang luar biasa. Saya sih berharap apapun itu, sahabat-sahabat, yuk mari dengan kepala yang dingin, dengan hati yang jernih untuk menyikapi hal ini secara objektif. Bertabayunlah, kemudian beraudiensilah agar apa yang kemudian menjadi asumsi-asumsi atau prasangka-prasangka yang buruk itu bisa diklarifikasi dengan baik. Jadi tabayun itu wajib dikedepankan. Bagaimana menurut sahabat-sahabat semua? Terlepas pro dan kontra dalam sebuah keputusan adalah hal yang biasa. Tetap dalam kebinekaan, tetap dalam bingkai NKRI, dan bismillah insyaallah tetap juga menggunakan Al-Quran sebagai pedoman. Dari Taufik Hidayat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Coach Hidayat, Presiden. Dugaan korupsi gedung RSUD Al-Ihsan, negara rugi 12,8 miliar. Ini gua mau mengabsen orang-orang yang kemudian mengkritik perubahan nama Al-Ihsan jadi Welas Asih. Kira-kira sekarang kalian pada kemana? Ini korupsi loh, korupsi di rumah sakit yang kalian sebut ya berlabel nama Islami. Perilaku korupsi di rumah sakit berbau Islami tidak membuat uangnya jadi halal kan? Ayo dong suarakan. Ketimbang mempermasalahkan pergantian nama dari Al-Ihsan menjadi Welas Asih, yang menurut bahasa Arab, bahasa Al-Quran artinya Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Sifat Allah Maha Pengasih dan Penyayang. Tapi apa urgensinya mengubah nama rumah sakit ya? Yang terpenting itu kan pelayanannya. Yang terpenting itu adalah fasilitasnya. Standar ganda kehead. Kemarin ketika Anies Baswedan mengubah nama rumah sakit menjadi rumah sehat, apa urgensinya? Apakah kalian juga mengkritik? Enggak kan? Makanya mendengar pernyataan Kang Deddy Mulyadi jangan sepotong-sepotong. Nih, untuk kualitas pelayanan, untuk fasilitasnya, Kang Deddy Mulyadi sudah memikirkan. Bahkan ya, Kang Deddy Mulyadi menginginkan pelayanan dan fasilitas rumah sakit Welas Asih setara dengan Hasan Sadikin. Dan KDM menargetkan selama 2 tahun agar itu terwujud. Dan sebenarnya gua juga percuma sih menjelaskan semua ini kepada kalian ya, para anak abah, para kaum pembenci.
Karena ini momen kalian kan, ini momen yang kalian tunggu-tunggu agar bisa menyerang KDM dengan isu agama. Ayo ngaku. Saking banyaknya yang sayang sama Pak Dedi, di Jawa Barat hanya gara-gara nama rumah sakit saja viral, heboh se-Indonesia. Dan tahu tidak, orang-orang yang kritis terkait pergantian nama rumah sakit ini, ya, entah itu buzzer atau politis atau influencer, saya nggak tahu, rata-rata berdomisili Jakarta loh. Orang Jakarta mau pindah ke Jawa Barat ya, sudahlah, mau itu namanya Al Ihsan, mau itu namanya juga Welas Asih, semua nama mempunyai arti yang baik, mempunyai arti yang indah. Yang paling penting, mari kita sama-sama nanti ke depannya kawal bagaimana pelayanan dan penanganannya dari rumah sakit ini, ya. Lagian buat apa nama yang sakral, nama yang indah, kalau di dalamnya dijadikan sarana untuk bertindak korupsi, gitu loh. Kenapa saya katakan begitu? Warga Jabar harus tahu, rumah sakit ini adalah barang bukti yang dikembalikan berdasarkan keputusan Mahkamah Agung tahun 2023. Maksudnya apa? Maksudnya rumah sakit ini hasil sitaan pengadilan atas kasusnya korupsi Yayasan Al Ihsan. Ini harus tahu dulu, gitu loh. Terus ngapain gitu harus diramein gara-gara sebuah nama? Jadi ayo, warga Jabar, apa susahnya? Dukung saja sih kebijakan pemerintah, toh tujuannya untuk lebih baik rumah sakitnya. Terus kalau namanya diganti, ngefeknya ke kita apa? Nggak ada efek. Yang efek itu adalah apa? Pelayanan dan penanganan. Jadi realistis saja sih, susah bener. Pertanyaannya adalah, kenapa saat nama Al Ihsan yang sangat sakral itu digunakan sebagai nama untuk melakukan tindak pidana korupsi, dan hari ini yang paling ramai dibicarakan oleh mereka dan dikritisi, bahkan saya dianggap sebagai orang yang anti-Islam. Ini menarik banget. Itu adalah tentang perubahan nama rumah sakit dari rumah sakit Al Ihsan menjadi rumah sakit Welas Asih. Al Ihsan kalau di bahasa kita kan artinya kebaikan. Welas Asih kalau di bahasa Arab kan Ar-Rahman Ar-Rahim, bahwa rumah sakit itu merupakan barang bukti yang dikembalikan berdasarkan putusan Mahkamah Agung tahun 2023. Barang bukti itu merupakan sitaan pengadilan atas kasus korupsi Yayasan Al Ihsan. Aya anu penting nu kerame di beranda orang, Rumah Sakit Al Ihsan Bandung ayeuna resmi diganti ngaran jadi Rumah Sakit Welas Asih ku Gubernur Jawa Barat Kang Deddy Mulyadi Bapak Aing. Tapi naha kudu diganti, naha teh cukup nu geus aya. Jadi dina unggal parobahan salawasna aya niat alus pikeun ngalakukeun hal nu leuwih manfaat. Rumah Sakit Al Ihsan nunggeus jadi tempat pangharupan pikeun masyarakat Jawa Barat. Ayeuna nyangking semangat anyar kalayan ngarobah ngaran jadi Rumah Sakit Welas Asih. Jadi ieu lain saukur robah ngaran, ieu robah semangat jeung visi pelayanan. Ti Al Ihsan nu hartina kahadean jeung kabagjaan jadi Welas Asih nu ngandung harti rasa asih, rasa sayang jeung niat tulus pikeun ngaladenan jeung miara. Welas Asih teh lain ngan ukur ngaran anyar, tapi komitmen anyar, komitmen pikeun nyieun rumah sakit nu leuwih manusiawi, leuwih lemes jeung leuwih nyaah ka sakabeh pasien tanpa milih-milih latar tukang, status atawa kondisi. Welas Asih ngagambarkeun niat pamarentah pikeun ngajadikeun ieu rumah sakit tempat nu henteu saukur nyageurkeun awak, tapi oge ngaronjatkeun jiwa jeung hate. Bukituna urang ajak dulur-dulur sadayana pikeun narima jeung ngadukung perubahan ieu, sebab dina kahirupan Welas Asih teh obat pangmuhun pikeun sagala rupa kasakit lahir jeung batin. Welas Asih rumawat ku rasa ngobati ku welas. Ti Al Ihsan ka Welas Asih, Konggo Jawa Barat nu leuwih cager, waras jeung bagja. Dari tayangan video tadi kita bisa menyimpulkan bahwa Bapak Alfian Tanjung adalah seorang ustadz yang mempunyai tabiat kurang baik. Dengan beliau menilai bahwa Kang Deddy orang yang istilahnya gak tahu agama, dengan merubah rumah sakit
Al Ihsan menjadi rumah sakit welas asih. Padahal dari pemaparan Kang Dedi sendiri bahwa rumah sakit dengan nama welas asih itu semoga menjadi rumah sakit yang istilahnya pengasih dan penyayang, paling tidak untuk melayani para pasien-pasiennya. Sedangkan Kang Dedi sendiri dengan tujuan merubah rumah sakit tersebut karena apa? Rumah sakit tersebut tersandung korupsi yang tidak sedikit. Dengan tujuan seperti itu, Kang Dedi berharapkan supaya nantinya kedepannya masyarakat juga menilai bahwa rumah sakit tersebut ada perubahan pelayanan yang baik untuk para pasiennya. Akan tetapi dengan sifat yang istilahnya dengki, kita lihat dari pernyataan Alfian Tanjung, Ustadz Alfian Tanjung, ini mencerminkan bukan Ustadz yang baik. Kenapa? Di masyarakat, Ustadz adalah seorang yang menguasai ilmu agama. Paling tidak, ilmu agama itu meresap ke dalam hati, bukan cuma dibicarakan di mulut, akan tetapi turun ke hati, menimbulkan tingkah laku yang baik dan ucapan yang baik. Akan tetapi kalau kita lihat dari pernyataan beliau, itu jauh dari akhlak Rasulullah. Semoga masyarakat Jawa Barat selalu mendoakan Kang Dedi untuk selalu berjuang. Yang selama ini kita lihat Kang Dedi sering sekali dihujat, dikritik oleh lawan-lawan politiknya. Tapi semoga masyarakat juga, kalau kita lihat bahwa masyarakat pun banyak yang mencintai Kang Dedi dan mendukung program-program Kang Dedi. Semoga sehat sekeluarga. Kita doakan bersama. Amin amin ya rabbal alamin. Selamat berjumpa lagi dalam video-video selanjutnya.